Azul fell-awen. Donc, di la vidéo-agi, ad wen-d-sfehmeɣ amek ad tdiklarim les variables-nwen. Tsemma au lieu, ccɣel tsemma ad tent-tdiklarim akka. Par exemple, azul fell-awen. Ad nexdem un programme ara d-yeɣren ayen ad nekteb af uklavier-nneɣ. Tsemma au lieu ad ten-diklari akka, ad ten-nekteb kan deg uklavier-nneɣ, azul fell-awen. Mbeɛd, le programme-agi-nneɣ ad d-iɣer acu nekteb deg uklavier, ad t-yerujistri ar ɣur-s. Amek ad nexdem annect-agi? Donc, tella yiwet n la fonction, isem-is input. Input-agi, nezmer ad s-nefk une phrase, ad s-nini, par exemple, kteb-d la phrase-inek deg clavier, par exemple. Mbeɛd, tagi, tsemma ayen akken ara nekteb deg uklavier, ad t-nestoki daxel n la variable, ad s-nsemmi variable 1, par exemple, neɣ ad s-nsemmi texte, axaṭer ayen ara d-nrécupéri, ad d-nrécupéri le texte. Tsemma la fonction-agi d acu ara texdem? Ad truḥ ar dagini ar l'écran, ad ɣ-d-affici amessage-agi, mbeɛd ad ɣ-d-tefk isem-is l'opportunité akken ad s-nekteb un texte deg uklavier-nneɣ, mbeɛd ad nkliki af le bouton entrée akken ad teṭṭef ayen akken i s-nekteb, après ad tessauvegardi-t daxel n la variable-agi-nneɣ. Tura ayen akken ara nsauvegardi s daxel-agi-ni, ad t-id-naffici deg l'écran. Atan. Donc, aprogramme-nneɣ yeshel maḍi. Donc, il va récupérer le texte-nni i s-nekteb, ad t-id-yaffici deg l'écran. Tura lukan ad nexécuti aprogramme-agi-nneɣ, walit dagi d acu ara yeḍrun. Donc, dagi ikteb-iyi-d, kteb la phrase-inek deg clavier. Tsemma keččini ad s-taɣeḍ awal, iban. Donc, ad truḥeḍ ar uklavier-inek, ad tklikiḍ dagi akken ad tizmireḍ ad tketbeḍ, mbeɛd ad s-tketbeḍ azul fell-awen, par exemple, mbeɛd ad tklikiḍ ɣef entrée. Mbeɛd walit d acu ara yeḍrun. Voilà. Yaffici-yi-d azul fell-awen. Tsemma yaffici-yi-d ayen akken i s-ketbeɣ. Voilà, donc, akkagi tzemreḍ ad d-récupériḍ ayen akken i s-tketbeḍ deg uklavier-inek, ad t-id-afficiḍ deg l'écran-inek. Ad s-nɛiwed, ad s-nekteb ayen nniḍen. Azul fell-awen, azul, isem-iw par exemple, Amaziɣ. Voilà, nkliki, sɛiɣ 27 sna, par exemple. Nkliki ɣef entrée. Ad ɣ-d-yaffici daɣen ayen akken i s-nekteb. Voilà, tsemma la méthode-agi ad tt-txedmeḍ, tsemma yili tebɣiḍ ad d-récupériḍ la variable-inek, netta, tsemma tagi d la variable-nneɣ, ma yella nebɣa ad tt-id-nrécupéri seg uklavier-inek, ccɣel d kečč ara s-yefken d acu i tebɣiḍ ad tili la variable-nni-inek. Tsemma ur tt-déclariḍ ara directement dagi belli égal, par exemple, azul fell-awen, par exemple. Tsemma au lieu, ccɣel tsemma ad tt-déclariḍ akka d'une manière statique, ad tt-id-récupériḍ directement deg clavier-inek. Voilà, tura ad wen-d-xedmeɣ un petit exemple nniḍen, Par exemple, nebɣa ad nrécupérer deux numéros. Par exemple, num1, s nexdem égal input, ad nessexdem la fonction input, s nini ketbeɣ-d numéro amezwaru. Voilà. Mbeɛd num2, ad s-nini ketbeɣ-d numéro wis sin. Voilà. Mbeɛd ad naffici print num1 akked ad naffici print num2. Tsemma dagini d acu ara yeḍrun? Tsemma ad ɣ-d-yekteb, ketbeɣ-d numéro amezwaru, keččini. Tsemma dagi ad yebloki l'écran-inek, tsemma ilaq-am ad tketbeḍ-as akken ara ikemmel l'exécution. Mbeɛd ad s-tketbeḍ ay d-yeffeɣ, ketbeɣ-d numéro wis sin, mbeɛd ilaq ad s-tketbeḍ numéro-nni wis sin, mbeɛd ad ikemmel l'exécution-inek. Tsemma walit tura d acu ara yeḍrun. Dagi lprogram-nneɣ ilḥeq-d ar dagi, iḥbes. Tsemma akka tura atan aql-aɣ dagi, tsemma dagi aql-aɣ ad nettexécuti ligne par ligne. Mbeɛd dagi ccɣel atan yebloki. Ilaq-am ad tketbeḍ-as numéro-inek amezwaru. Par exemple, ici 102. Mbeɛd mi tklikiḍ ɣef entrée akken ad yexécuti tis snat-agi. Atan, tura yexécuti la ligne-agi tis snat. Yedumandi-ay-d numéro wis sin. Par exemple, 2004. Ad tklikiḍ ɣef entrée, mbeɛd ad yexécuti la ligne-agi, ad affici numéro amezwaru. Nekkni nekteb-as 102, yaffici-aɣ-d 102. Numéro wis sin, nekteb-as 2004, yaffici-aɣ-d 2004. Voilà, tsemma tagi c'est une méthode akken ad récupériḍ la valeur n la variable-inek directement ar l'utilisateur. Tsemma d kečč ara s-ifken acḥal ad tesɛu la valeur-nni, au lieu ad tt-déclariḍ akka. 102 akked 2004. 2004. Au lieu ad ten-déclariḍ akka, ad s-demandiḍ i l'utilisateur ay d-yefk les variables-nni. Voilà. Tsemma d ayagi i la vidéo-agi, tikkelt nniḍen ad wen-d-sfehmeɣ amek ad tessexdamem les conditions i netteḥwaǧi aṭas deg le domaine n la programmation. Donc, timlilit deg la vidéo i d-iteddun, ncallah.